sikla hinwi sai twlango. Hwnkhe ang khe sikla hinwi ang thang paikha, hwnkhe ang thangwi nugwi kha bini bihik bwsa gwnang se. Hwnkhe arpore ang saimanwi ang teha masongni hinwi nogo phaikha, nogo phaiya hwnwi hwnkhe bo teisa ano humki riwi wngkha bo ano sabo bwkhanai tongo nono jesa khe phano bwtharnai kobor khlainani hinwi sawi bo ano teha twlang thang paio. Mane nwng puila thangphuru o, bihik tongo hinwi saimaya? Hinwi saimaya. Nono aphuru tam tam rok hinwi sawi bo, bo bahai kok rok phoslogwi nono twlangmani abo? Bo khe sao aphuru ani rubber musuk musuk tongo ani nogo hapdalan jaga jumura mairok kwbangma tongo hinwi ano thoki twlang thango bo. Oh, hwnkhe abono pore nwng thangmani yagulo bini nok nukhungo tam rok nugwi kha? Bini nok nukhungo nugwi kha, kunu phano se kwrwi, hwnkhe ang abono tahani phaijak kha hinwi ang uansukha ta, hwnkhe haiphano oro khe ang bini bihik bwsano no nukha, bini bwsano nukha ta aphuru khe. Bini cherai khorok bwswk rw to? Bini cherai khe kwtham, aphuru khe ang kwnwi se nugo. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe nwng nogo phainani phaibai kha ta? Oro khe ang nogo phaikha, gari reserve khai nogo phaiya hwnwi, hwnkhe ang thal kiriwi. Ta, tam tam rok hinwi nono omo hai dabrok sibrok khlai kha bo bahai rok hinwi? Bo abo bosta. Nwng phaiya khe nono jesa khe phano nini bwkhanai narwkjak. O bwkhanai narwgwi nono jesa khe phano ang kobor khlainai, muani di phano bwthasinai tamo rok hinwi sao, atwi rok hinwi sao. Hwnkhe ang kiriwi hwnkhe teha wngkha bo ano twlang phaio ta hai khe. Mane khorok bwswk phai twlang phai bono saichung da? Aphuru o char panch jon wng gano. Mane thai hwnkhe nono bwtharnai omo hai rok hinwi? Omo hai rok sao. Hwnkhe ang kiriwi ma thangkha. Bini bumung tamo? Bini bumung khe Susan. Susan Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Basaibari. Basaibari. Hwnkhe aboni yagulo bini bihik bai borok kata kaklaikha ba tamo bobo hai rok salaikha? Bini bihik bai kaklaiya khupu. Kaklaiya? Kaklaiya aphuru o. Hwnkhe aboni yagulo norok je salaio hinwi chwng koktwma manmani, o salaimani le tam tam rokni bagwi, bobo hai rok hinwi salaikha? Aphuru ta, aphuru sabo, wngkha bini bihik bai kaklaina phuru o ta, wngkha rang 6000 ridi hinwi sabo bihik, hwnkhe bo khai, wngkha ano narwkna bagwi, amtwi khe bihik bwsa gwnang rogo. Tabuk? Bwsa se gwnang, hwnkhe ang tongya ta. Bo tabuk nono tam tam rok hinwi humki rohor tong, nini ma baba songrokno ba nini dara songrokno? Bo hwnkhe tabuk bwthana rok hinwi amtwi khe bokhon kiri tongo ta. Hwnkhe tabuk tamo nai nwng bono, nono to tabuk omo hai khe nini life no nosto khlaikha, khlaimani yagulo bo tei khoroksa bihik tongo twi nono omo hai khe phoslogwi sabaikha. Hwnkhe aboni yagulo nwng tabuk bini uporo tamo nai? Bono hwnkhe jail o dana ta. Acha. Nilurani. Nono kami hwnkhe? Ani kami hwnkhe Tokchaya. Bobo hai? Ani nok nukhungo hwnkhe omo hai. Bo ang kaisa every no ang sori hamya wngwi tongkha, bo abo naiya no sori hamya wngwi tongmani naiya. Hwnkhe naiya wngmani pore khe ano hino bo sori hamya nuk tongwi se. Bo hino bo kam khaiya, ahai khaiya hinwi ano kam khaiya, tangwi samung khaimaya wng hinwi. Hwnkhe ang sori se hamya hwnkhe ang bahai khe wngkha nani ang sori se hamya hwnkhe bahai khe kam khainani nwng bo nuk tongna. Hwnkhe ani sori hamrinani bagwi bo nwng doctor naijakna bagwi ano rang rihoya hwnkhe ang tam khainani sari nwng kam maya hwnkhe bo bu hwnkhe hinwi ang bo hinkha ta. Hwnkhe aphuru khe thani nongkhorli nwng oro nongkhor mankha nwng kam kaj khaiya o jaga. Bwkrajwk, bwkrajwk wngkha twi gola bukcha manphaio, homong manphaio hinwi kutugo. Hwnkhe hai twi gola bukcha ba wngnai ta, nwng hi sori hamya, ang sori hamya nuk tongo hwnkhe ba, nwng tangwi sori hamya rang hodi, ang sori naijaknani hwnkhe nwng tangwi hoi maya ba, hinwi hino. Jora bwswk norok salaimani bwswk mas wngkha? 1 mas. 1 mas laikha. Tabuk nono rang da roho? Rihoya. Tamni, tam rok hinsa? Rang sano ka de phano ang phone khaiwi mas kapa, wngkha mas ni 10 tarikh o rihona kok hwnkhe ang rang sano ka rang rihodi. Nwng ba 6000 rang rihona kok bwla rihodi hinsa ka. Boron rang ani bwrwi no kari riphaidi, nono rang rihonani hinsa. Tabuk nwng nini bwsaini saka o bobo hai majra rok benani muchung omo hai je tong kosong tongyawi, khoroksa bihik tongwi tei khoroksano omo hai sak motok tongmani. Bo to iko ang bai khapinani kok sa saya no gundagiri mangsi kok sikiri sokoro iko phone khaikha hwnkhe ba tei no kok khai tongo hwnkhe ang rang san hoka hwnkhe bo. Hwnkhe bo abono ang khai naio, bo ano rang siri homaya, rang puisa siri homaya hwnkhe ang bono ang bo khaina muchungo. Dai rina muchungo ta, ang bo jail logo phan dai rina muchungo ta. Nwng tabuk nini bwsai bai khe nwng teisa khapina kho da? Ani bwsai bai da. Bo kaham khai tong khai to ang khapi mano, bo ang Bo kaham khai tongya hwnkhe ang bwtwi khe khapi manala, bo kaham khai da tongno, kaham khai da ta koi telangwi da mungsa thaisa khai sino ang bo kiri bile. Hwnkhe abono ang bo thaya ta. Hwnkhe nwng tabuk nini bwsaino nwng case rinai? Case to hwnkhe mwtwi hwnwi. Wngkho nwng rang maya hwnkhe chwngno janokdi. Parani o chokdiri rokno janokgra ya kho, janokgra ya phano ang swkang rogo bo rang san horo. Hwnkhe ani bwrwino twi ri phaidi hino. Hwnkhe bini buma bupha khai, bwrwini buma bupha khai twlang thango, ang mo chwla bai kaisa kaiya hinwi swkagwi twlang thangkha. Soi potro riwi se twlang thangkha. Mo bwrwi no chwng tei ri holiya hinwi. Rang si ri hoya hwnkhe, rang puisa bo ri hoya hwnkhe ang bo abono ta rang puisa si ri homaya hwnkhe ang mo cheraino tam khai charinani, tam khai pusinani. Hwnkhe abono ta bo rang ri homaya, rang ri homaya cheraino tongthai ri phaidi hinwi. Tei nwng tak nini bwsaini upor tam khlainai? Ani bwsaini upor hwnkhe ang bo ano rang ri homaya hwnkhe to bo bai tei khapi tongwi manani ang nuhuya. Hwnkhe nuhuya phano ani bwsaino nok tam khai. Hwnkhe ang bo khainani muchungo. Hwnkhe abono. Boro janokjak? Thana o janokjak. Thana o janokjak. Ani bwsai bwrwi khogwi twlang thang phuru ang thana o kagoj kaisa khiklaijak tongo. Thana rok tabuk jora obono action da khlaikha? Khaiya. Hwnkhe nwng tabuk borok sao ah jaga chwng bwrwini case hwnkhe chwng tabuk romgrai maya kho hwn sao. Bwswk thana o khiklaimani bwswk rok balokha? Bo Bai homani pore khe bo bwrwino haka. Hwnkhe bwrwino haka hwnkhe aphuru khai ang bo jano khwnakha bwrwino haru hinwi. Hwnkhe aphuru khai ang bo ayang bwrwini buma buphano janogwi rikha, ayangni koyek jona twlangwi borok twlangwi ta. Hwnkhe janogwi wngkha bo ang bai kakya khu, nwng nok bahai khe borok rihor hinwi hinmani. Kakjak, kakjak hinwi naharu. Hwnkhe bwrwi bo, aphuru khe o bwrwi bo sao, bo ang bai kakjak hinwi se ano twlango hinwi bwrwi saka. Wngkha buma buphano sahokha ta, hwnkhe kakjak ya phari nogo hinwi buma bupha chini swkango no phone khaikha, phone khaiya konwi sairi go khe tuni kha po. Hwnkhe tuni kha hwnkhe aphuru khai tei nokha salnwi saltamni pore khai teisa bono o bwrwino thokai sahar hwnta, hwnkhe phari ang bihik bai kakha takle soi potro riwi no kakha phaidi hinwi thokai sawi akonwi bono nokni, chini nogo ang je pai kabumani TV rok, hwnkhe suitcase rok phalwi akonwi bo bwrwino khogwi twlangwi kharwi thangkha. Aboni yagulo nwng le kata kaklaikha nini bwsai bai? Kakya. Nokni para, o bongni para basi rok salai rimani khe mohai. Cherai pusinani bagwi maso 6000 rihonani kok bo. Hwnkhe tongna hwnkhe bo bwrwi bai tongphina pu. Aphuru khai sal sati barsa satta kaisa ang thuka. Bwsa twlangya, bwsa bono ka phaibai kha ta. Bwsa twlangya ang toikon bara o saichung no thangkha. Thangwi akonwi satta kaisa thuka, satta kaisa thumani pore khai bo kuno khus khaiya. Boro sogwi kha, nogo da sogwi kha, boro bo sogwi kha, yang rogo bo kuno janokya bo. আমি একটা interview লইতেছি, interview. Janokya hwnkha khai aphuru khai yango bo sahaya, yangni borok rok khe kutam saimaya, hwnkhe saimaya jani no toi chikona no teisa tuni nani thangkha auto reserve khaiya konwi tuni nani hwnkhe o chwla sa nihirok, nihirok no tamo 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 bebosta wngwi abo aswk kai buya konwi no rwkhlai mari o chwla hinwi. O ma, nwngko nokni borokni kokno sai lab kwrwi, o jaga bwkrajwk bwkrano naiya, bwkrajwk kamni phaikha hwnkhe kam khaiya, atirok hinwi hino. Hwnkhe borok bo sori se hamya wng tong, hwnkhe bo bwtwi khe kam khai manai hinwi toi chikon bo saka. Narwkdi ta, narwkya, narwkya, ang kariliya, o nogo kariliya, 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 narwkya hwnkhe narwkde hinwi toi chikon wainwi waitham koikha. Hwnkhe koimani pore khe, "Oma, narwkya, narwkya." Hwnkhe narwkya khe narwkya, hani borok kosokya kusumya, ang norok ang thana kokya hinwi toi chikon bo hinkha ta. Hwnkhe aphuru khai, aphuru khai narwkya khe narwkya, ang ayang nokni borok rokno janokgwna hinwi teisa toi chikon twi phaikha, twi phaikha aphuru khai, wngkha aphuru khai toi chikon yangni borok rokno janokha, janokmani pore khe yangni borok rok bo rang puisa kwrwi thanani phano thangmaya, hwnkhe thangwi akonwi oro khe teisa ani bwkrajwk phone khaihoka. Toi chikonni bara o ang tei hotam thuka, aphuru khai toi chikon twlang thangwi. Hwnkhe ani bwkrajwk Norok 8 bosor, nini cherai khorok bwswk wngkha tabuk? Ani cherai kwtham. Cherai kwtham. Tabuk nini bwrwi mangnwi chwla masa. Nini bwsaino tabuk nahana de hinwi tong, nahana haya hinwi tong? Hwnkhe bo miya o hwnkhe call khaio ano, nwng Nwng wngkho, nwng ang bai khapi tongna da tongya, ang tei omo hai jibon, omo hai tei wngliya, nwng ang bai khapi tongdi hinwi sao. Hwnkhe ang to nono guarantee, nwng abo je kuno khaina bagwi phano nwng koi phano hamung tongo, ang khe nono tei bisas khailiya hinwi ang o kokno sakha ta. Hwnkhe aphuru khe tei wngya, tei wngya, tabuk cherai, cherai rok bo ano bui yakonwi rwkhlai rihorkha. Rwkhlai rihormani pore khe ang para o 3 din ni jaga kharwi tongkha. Hwnkhe kharwi yakonwi tongmani pore khe ano nuda nuhun phaino hinwi ang tongkha. Hwnkhe nuhun phaiya, hwnkhe tei phano ang buini nogo kharwi yakonwi thuwi teisa nogo thangkha, nogo thangmani pore bo atwino, "O ma, nono miya se nokni rwkhlai rihormani nwng tabuk da nongkhor maya kho." Teisa bo bumakhang bai oro teisa nok pharsa pharsa TV naisa naisa wng tong phaikhe hinwi bo hino. Borok bo damani phaiwi ta. Hwnkhe nokni nongkhordi, nongkhordi, nongkhordi. আমি একটা মিটিংয়ে, মিটিংয়ে। Nokni nongkhordi, nongkhordi hinwi ano hino. Hwnkhe ang bo soiliya nongkhorkha ta. Ani sori hamya, ang oro aswk nwng bai rwkhlai tongjakna kok ya hinwi ang bo nongkhorwi yakonwi toichikonni bara o thangkha. Thangwi yakonwi toichikon no je kok sai khna rikha, ang je wngwi thamani kok je saka, hwnkhe toichikon hino, "Tamo abo twichang naini bepar ba? Tongari ta sori rok susto khai yakonwi ang tuni." Ang bo bwrwi twlangmani ten dino khaino wngkha ang tunwi rikha o kagoj no. Hwnkhe tabuk nwng tong kosong lukurokno nini omo hai nok nukhungni jwngjalno twiwi nwng bobo hai koinani muchung nini o je omo hai nwng bibranto wngwi mane birman wngwi tongmani. Ani bwsai ni wngkha abono ta, abono bwsai to tabuk wngkha, ani bwsai to tabuk mo hai wng tong kha. Hwnkhe tabuk ano tam khai ri mano ang koinani muchungo ta. Sabono koinani muchung? Norok tam khai salai sual khai ri mano. Tong kosong lukurokno.